Good evening and welcome to this evening's edition of Losing the Plot. Beth sy'n bod? Pam bych chi'n chwerthin? Un drwg wyt ti, Dafydd. Dacen di bach. Gen ti lais radio 4, o'n i'n gwybod amdano fo, cyn on. Dyda shipping forecast. O reit, sy'n misio fo fel yna, agos. Wan ta, well i ni egluro un grandawyr, pan bo fi di agor yr sioe yma heno, hefo cyflwyniad yn yr iaith blaen. Pwy sy'n mynd i egluro? Geith Siân Norddi egluro. Come on, Norddi, yn dy blaen. Aled nath. Aled i bai. Aled i chrio. Alli dim roed y bai ar Aled. Yes, a ma'n i fyr. Sa'n bai yna? Nagos. O'n i jyst yn corddi. Reit. Da ni yn creu rhestr o'r llyfrau da ni wedi drafod. Mae nhw'n llyfrau Cymraeg, Saesneg ac unrhyw iaith arall da ni gallu darllen. Nath Aled rhoi'r rhestr ar grŵp Facebook o'r enw Clwb Darllen Cymraeg a nath a rywun wrthwynebu i'r rhestr iaith gymysg hon. Di hynna'n esbonio'r peth? Perffaith, Sian. Felly, o'n y drafodaeth... Ie, mae'n esbonio pam bod Dafydd i dechrau Saesneg. Ond oedd pawb arall yn y grŵp heb gweud gair, a fi'n credu bod nhw'n gwerthfawrogi ni'n postio ac awgrymu llyfrau nhw gael darllen. Ond mi nes i ymateb a dweud, ddrwg yna ni bod ni wedi tramgwyddo, na ni jyst dim roi'r rhestr yn fan hyn eto. A nath na neb dweud, plis gnewch, a nath yr un o di cwyno am dyn byd chwaith. Felly... Chafoch chi ddim ymateb na? No. Do'n na ddim ymateb o gwbl, nath i ddim dod nôl a deud. No. Ond mae o'n codi cwestiwn, achos yda ni fel Cymru, hynny yw, dwi'n meddwl bod o'n deg i ddeud ar y podlediad yma, da ni'n trafod llyfrau Cymraeg a Saesneg a llyfrau rhyngwladol mewn ieithoedd eraill hefyd. Siawns yn yr unfed ganrif ar 20 bod ni ddigon eang ac yn ddigon agored i drafod llyfrau ddiwylliannau eraill? Neu ydych chi'n meddwl bod yna dueddiad yna ni i fod yn fel y Cymru Cymraeg bod ni'n rhy blwyfol weithio? Be ydych chi'n meddwl? Wel, un peth efo'r grŵp Facebook yna, gan mae enw'r grŵp ydy Clwb Darllen Cymraeg. Well i ni sticio trwy Cymraeg fanno, dwi'n meddwl, ond ateb dy gwestiwn di'n fwy eang. Wel, dwi'n meddwl bod fi wedi enwi hanner y llyfrau Saesneg oedd ar y restr. Dwi sicr o blaid darllen bob dim allan ni unrhyw iaith fedrwn ni. Ehangwch eich gorwelion. Manon? Beth dwi'n meddwl amdano fo ydy, dwi'n dallt y busnes mae grŵp darllen Cymraeg ydi o, ia, mae hwnna'n ddigon teg, ond dwi'n meddwl weithiau, da ni fod i ddarllen pleser, a dwi ddim eisiau teimlo mod i'n darllen llyfrau Cymraeg achos y dyliwn ni fod yn darllen llyfrau Cymraeg. Dwi'n darllen nhw achos maen nhw gystal ac unrhyw lyfrau eraill fedra i ddarllen yn Saesneg. Felly dwi ddim eisiau'r ffaith mod i'n gallu darllen Gymraeg ddal fi yn ôl rhag cael unrhyw fath o brofiad llenyddol. Felly na i gario ymlaen i ddarllen llyfrau Cymraeg a Saesneg a mwynhau yr arlwy yna i gyd. A dyna ydy bendith dwyieithrwydd de. Waw, da ni'n gallu darllen mwy nag un iaith. Da ni'n uffernol lwcus. Da ni'n lwcus ar llyfrau sy'n ar gael i ni. Felly, ia, dwi'n dallt y pwynt am y grŵp yna, ond na i ddarllen beth dwi eisiau. Sut i dda, Manon? A ni'n mynd i ddeud. Aled, gan mai chdi gafodd y chwith dyn am gael ni mewn i drwbl yn y lle cyntaf. Beth ydy dy barn di ynglyn â yna? Na i ddarllen, y ddwy iaith. A fi'n credu fi di really joio cael argymhellion gan chi. Mi di wneud i fi darganfod llyfrau Cymraeg a hefyd llyfrau da Saesneg hefyd. A fi'n credu hwnna yw hanner pleser o ddarllen y fe yw jyst argymell llyfrau i bobl arall hefyd. Byddech chi'n meddwl bod pobl arall mynd i hoffi. So fi o blaid, jyst darllen beth bynnag ni eisiau darllen.
Cytuno, dwi'n meddwl bod hwnna'n grynhod. A hefyd, os ga i ddeud, dwi'n meddwl y bysa fo'n syniad hefyd i'r gwrandawyr, os oes gennyn nhw unrhyw argymhellion i ni ynglyn â pa bethau sy'n nhw yn licio i ni ddarllen, neu unrhyw syniadau gennyn nhw. Dwi'n bella bod nhw ddim yn nofela gyn bethau'n gwanas. Dwi'n meddwl y bydda hynny'n gret hefyd, fel bod nhw'n rhoi rhyw syniadau draw at ni. Dwi'n meddwl hynny'n rhaid braf hefyd. Un peth i ychwanegu at hynna, dwi eisiau gallu trafod y llyfrau Saesneg trwy gyfrwng Gymraeg. A'i cymharu nhw efo llyfrau Cymraeg tebyg. Dyn ni'n gwneud hyn yng nglwb darllen ni. Dyn ni'n darllen un Cymraeg, un Saesneg fel arfer. A mae'n ffasiwn bleser i gael o drafod ar ei Saesneg yn Gymraeg. Ond hefyd, weithiau, dyn ni'n rhoi sgwrs allan o 10 fyd. A weithiau, ac eitt aml, dy gwir, mae'r un Cymraeg yn curo ar un Saesneg. Felly sy'n mynd nôl at be mae Manon ydy. Felly nerd, Ond ydy hynna'n rhannol oherwydd mae Cymraeg gyda ni? Ydy o'n mynd â ni i fyd arall? Chymod pam ydych chi'n darllen llyfrau Saesneg, ydych chi oes na un cam oddi wrth eich profiadau chi, profiadau bob dydd chi, ac felly ydy darllen llyfrau Saesneg yn wahanol i darllen llyfrau Cymraeg? Neu ydy hynna yn rhy ddofn i chi? Dwi'n cael yr unig beth, mae'n neu fi feddwl, a dwi'n mond newydd feddwl amdano fo rwan wrth i chdi siarad ydy, mod i wastad yn troi at lyfrau Saesneg pan dwi'n darllen bethau ffeithiol. A dwi'n meddwl, gennym ni gymaint o lenyddiaeth ddifyr ffuglenol yng Nghymru, yn Gymraeg. Ond chydig iawn o lyfrau ffeithiol fyddai'n darllen yn Gymraeg. A dwi'n meddwl, tybod os na lyfrau ar goll yma, lle bod ni ddim yn gyhoeddi digon o heina neu digon o ystod o'n nhw, dwi'n mwyn. Difyr. Norddi, ti'n edrych yn bach yn confused? Dwi wastad yn edrych yn confused. Mae yna resting bleep face a mae yna resting confused face o fi di honno. Ia, dwi'n meddwl bod un peth a chdi Manon bod fi yn teddu ddarllen llyfrau ffeithiol y Saesneg. Oherwydd bod yna fwy ohonyn nhw? Mae tebyg. Ond wrach bod fi'n mynd digon o ymdrach i chwilio am rhai Cymraeg chwaith. Ond dydy rhai ffeithiol Cymraeg yn mynd i fod yn Gymreig ar gyfan? Wel, yndi, ac alla bod angen sbio tu hwnt i hwnna, achos dydy nofela Cymraeg yn ystod yn Gymreig, na chdi. Dych chi sôn ffeithiol creadigol neu ffeithiol fatha bod chdi eisiau gwybod mwy am, dwi'n gwybod, genome Robin Goch neu? Genome Robin Goch. Ti'n mynd y feddwl? Na, pethau mwy. Llyfr taith er enghraifft neu llyfr am... Wel, cyfan. I profiadau rhywun yn ffarmio yn yr Orkneys. Dwi'n ddim bob dim, alla. Gennym ni lot o hynna'n gofian. Wel, sgynnon ni ormod o hynna'n gofianna. Ydy pawb yn coeddi hynna'n gofian sebyn hyn? Os ydyn nhw dros 12 oed. Aled, ti weld y nodi at y ben yma? Ie, mae'n lot gormod fi'n credu. I fi, os i person sydd ddim mewn i'n nhw to beth. Ti'n gweld pobl yn mynd yn iau ac yn iau yn coeddi hynna'n gofiannau. Ale, chdi sy'n mynd yn hyn ac yn hyn. Mae plismin y fyd ydy a doctoriad. Ond, yndi, mae hynna, yndi. Manon di'r fengen yn plis ni da, ie. Ond gai ofyn hefyd, faint o lyfrau, o ran canran, faint o lyfrau Cymraeg a faint o lyfrau Saesneg ydych chi'n darllen yn gyffredinol? Mewn... Aled, dwi'n gwybod bod chdi'n darllen mwy o lyfrau Saesneg, neu mi oeddech chdi cyn y podlediad yma? Ie, dim mis yma. Fi wedi darllen 4 llyfr Cymraeg, a fi wedi stopio darllen 1 llyfr Saesneg, achos oedd mor wael. A fi heb stopio darllen llyfr erioed, dwi'n meddwl.
Wow. Ww. Na Dafydd. O, God, dwi'n edrych o Ond hyd. ti'n gorau deud ni be oedd y llyfr hwnnw. O'n i'n mynd i Na, ddweud. Ie. dwi'n methu. Nath fy mam i roi i fi yn gweud, darllen hwn, mae hwn yn wych, mae hwn yn tyfu lan yn ardal ni, a na, bydde ddim yr licio hwnna, bydde ddim, na, bydde mae'n wych. Nes i roi lan ar ni. Be amdano fo ddim yn... Ie. Jyst ddim yn math chdi o beth, neu ddech chi'n meddwl bod wedi... Bydd yr dwedi o Saesneg fe, rose-tinted spectacles. Ie. A ie, a rhywun sy'n byw dramor nawr yn edrych nôl ar tyfu lan mewn lle. A ie, na, oedd e jyst ddim i fi. Oedd mam wedi mwynhau e. Ond yna brofi. Ie. A beth yw'r llyfr Cymraeg? O, llyfr Cymraeg. Tu ôl i'r awyr. So, waw. A nes i darllen yna, o'n i wedi mynd ar fy ngwyliau. So, o'n i yn Awstria yn darllen Tu ôl i'r awyr. So, oedd fi digon o amser i fwynhau gyda'r nos. A ie, ti'n just mynd yn obsessed gyda deian ac anest. So, oedd e'n gret. Nes i gorffen mis yma Helyd gan Rebecca Roberts. O'n i bron yn gorffen yna tro diwetha. A wedyn fi wedi bod yn treol darganfod llyfrau ar gyfer fy mab, sy'n 11 yn troi yn 12. So, nes ni darllen Aaron Ramsey a fi. Manon. So, oedd rai fi gliro, achos nath mab fi gofyn fi, ydy Aaron Ramsey bod dda am yr boi yn y llyfr yn neud yma allan i fod? A sy'n mynd, wel, achos dyw e heb wario Abertawe, sy'n mynd, ie, ti'n iawn, e ddim o dda ni, na. So, Lle mae Gwanas yn mynd o'n? Hold on. Gwanas, lle ti di mynd? Dwi'n trio ffeindio llyfr, dwi'n newid gofio. Cariwch ymlaen. mae cariau meic efo hi fatha hufen ia. Ydy ni pyjamas? Na ni, helo. Na ni, ti'n ôl o'n? Pyjamas. Dwi yn am y jamas. So, ie, so na... O, please, ti'n gwneud sal? Ia, sori, Aleth. So, so nath fi efo mab darllen Aaron Ramsey a fi, a wedyn nes i darllen, achos ni moyn trio gweld beth o'n nhw'n fel, Heb Law Mam gan Heiddwen Tomos. A really joio ffordd mae Heiddwen yn sgwennu. Ie, really mwynhau'r llyfr yna. So ie, allai darllen hwnna gyda fy mab i nawr hefyd. Da, be oedd yn gwneud i'r gwaith yna fod mor apelgar i chdi dda? Pam ydych chi wedi mwynhau yn y gymryd? Fi'n cofio clywed Ellis James yn sôn am Heiddwen Tomos o blaen yn gweud, mae hi'n sgwennu fel ni'n siarad. A dyna oedd e. Dim ond dyna oedd e. O'n i jyst yn darllen hwnna. Ni fel, mae hwnna'n tyfodiaeth fi. Gai ofyn felly, ges ti ddim trafferth efo Tu ôl i'r awyr? Do. Sydd ddim yn dy iaith di. Na, ti'n mwyn be, nes i ddechrau Tu ôl i'r awyr, cyn i fi fynd yr wyliau, a o'n i'n stryglo am darn cyntaf llyfr. So, unwaith nes i cyrraedd Awstria, nes i dechrau eto, nes i reset, dechrau eto, a really mwynhau. A gyda just dod mewn i llif y peth fi'n credu. A dyna beth o'n i'n trio pigo fo lan a roi hi lawr amser yn ni gytre gyda ddim lot o amser. Lle amser ni di ymlacio a dy fi amser gyda'r nos a dod mewn i llif y llyfr, o'n i'n really mwynhau hi. Dim y math o nofel na chdi, allu di bigo a rhoi lawr a jyst darllen ambell i di Darllen. Dwi'n meddwl bod rhaid chdi gael rhediad neu mwyn cael llif y stori. Ie, oedd e'n gret. Da? Credu, ie. Manon, beth ti wedi bod yn darllen yn ystod y mis diwetha? Wel, rhan fwyaf, dwi'n wrthi'n sgwennu drama, monolog am Lloyd George ar hyn o bryd. Felly dwi wedi bod yn just nyrdio allan ar bob dim Lloyd George. Felly dwi wedi bod yn darllen Cofianna. Ond nes i o'r diwedd ddarllen yn bapuroli Angharad Price. A just, mae Angharad Price just yn anhygoel. Dwi wrth y modd efo'r ffurf efo, dwi'n licio ysgrifa a dwi'n teimlo, mae angen mwy o ysgrifa modern, ond mae yna just rhywbeth mor dawel ac anwyl ac onest am y ffordd mae hi'n sgwennu. Nes i wir fwynhau
yn bapuroli yn fawr iawn. A wedyn nes i weld llyfr ar y bwrdd elusennol yn y co-op. A meddwl, dwi siŵr bod fi wedi darllen nofel gen yr awdur yma o'r blaen a bod fi wedi mwynhau, felly nes i gymryd y nofel. A dwi wedi dechrau ail-darllen a dwi wedi cyrraedd 3/4 ffordd a dwi wedi sylweddoli hon oedd yr un nofel ac yn wedi darllen o'r blaen. Ond mae mor dda. A dwi'n meddwl bod fi wedi rhoi yr hen gopi i chdi, Gwanas. Ond dwi'n meddwl bod fi wedi rhoi do i chdi. Dwi wedi rhoi hwn i chdi o blaen. Dim yr clawr yn edrych yn gyfarwydd. May We Be Forgiven gen A.M. Holmes. Addres Americanaidd. A mae o just am ryw foi yn cael breakdown mewn ffordd. Mae bob dim yn ei fywyd o'n mynd o'i le. Ond mae just i sgwennu mewn ffordd mor... Mae'n ddigri ond yn dywyll. A mae'r awdur just yn ffab. Felly dwi wir wedi mwynhau y darllen mis yma. Does a ddim duds wedi bod y gwbl. Mae dim cweit yn siŵr sut yn teimlo am Lloyd George bellach. Dwi'n teimlo'n ofnadwy man bod ti wedi rhoi y llyfr neu fi a fi'n am di ddarllen o. Dwi'n meddwl bod chdi wedi ddarllen o, achos dwi'n meddwl bod chdi wedi textio fi, o mae hyn flynyddoedd yn ôl, a ti dweud, mae'r llyfr yna'n briliant. Ond allan mae nofel arall gen yr un awdur, dwi'n cofio. Rhaid mi ddweud, pan mae rwy'n yn darllen llwyth o lyfrau, dwi'n yn cofio beth dwi wedi darllen, dych chi? Wel, na'n amlwg, chos ti'n newid darllen hwn. Henaint ti'n alw o Gwanas. Na, Dwi sgwennu'r teitlau lawr. Mae ddifyr, ddi gwir, sbio nôl. Wyt ti'n rhoi marcio allan o 10? Nag, do. Ti ddim? Wyt ti'n rhoi crynhoad? Nag, do. Ti ddim? Come on. Dwi'n bod yn hynod drefnus y sgwennu teitl ag awdur. Dwi'n impressed. A pryd nes ti dechrau hwnna? Dwi wedi gwneud o on y goff rioed, a mae'r llyfr cyfredol yn mynd ers 2016. Wow. Ond dwi wedi gwneud o ar gyfnodau ddegawda nôl, Dafydd, hefyd. Ac wyt ti just sgwennu'r teitl ar awdur? Teitl ar awdur. Weithiau dwi'n nodi os di'n lyfr, nes i ddechrau neu hynny a wedyn os i gorau hynny. Ond ti'n rhaid unrhyw fanylun arall? Na, os dwi'n cofio nhw, oedden nhw'n da'n byd, ac oedden nhw'n dau, rhywbeth neu gofio jyst wrth sbio'r y teitl. O'n i, pan o'n i'n cadw dyddiaduron, a mi fi eisiau mlynyddoedd, yn sgwennu'r restr o lyfrau o'n i wedi darllen o flwyddyn honno, efo ser, neu gwych, neu neu be bynnag. Ond dwi'n yn cadw dyddiadur y sbel wan, wedyn dwi wedi anghofio neu yna. Mae pobl yn nodi nofela ar Goodreads yn dydi ar wefan Goodreads, ond yn nodi be maen nhw wedi ddarllen. Nes i'r, dwi byth yn mynd ar y wefan yna, dwi rioed i defnyddio fo. A nes i wneud camgymeriad o ego googlo fi fy hun ar Goodreads unwaith. A ffindio bod yna rywun wedi rhoi wrth ymyl un o fy nofelau DNF, sy'n sefyll am Did Not Finish. O'n i'n meddwl rhywbeth arall. Wel, hynny hefyd. Ti'n meddwl, a mae gwneud feddwl bod chdi'n niwad, sori. Sut ydych chi'n teimlo? Horrible. Hwna bron yn waith na Casaio a gorffan o Casaio. Just fel, gato be, di hyn yn werth yn amser i. Mae hyn flynyddoedd yn ôl, dwi dawn. Blin efo. A dwi rioed i sbio nôl ar Goodreads wedyn di'n werth y boen. Nawn ni sbio i chdi a ffindio beth neis. Diolch. Is i na'r Goodreads, weithiau dwi'n rhoi, dwi wir di mwynhau y nofel yma anfo weithiau, ond dwi'n mynd yn gyson o bellffordd. A dwi'n cofio nes i fatha chdi mewn, gweld be o bobl yn dweud mewn llyfrau fi, ac o'na un boi di rhoi un seren am rhywbeth. A mi'n nath o upsetio fi, rhaid mi ddweud, achos o'n i'n sbio nôl dyn yn ei hanes o. Wyt ti'n rhoi un seren i bawb? Just yn licio fi ydyn y fod e. Fel amai. Mae hwnna yn dod â ni at gwestiwn. Mae un o grondawyr di anfon ato ni. Sef Mrs Hughes o Gyffyllio yn gofyn, beth sy'n eich gwylltio chi am adolygiadau?
Gydwch eich werthin, ges i e-bost gen i yn gofyn. Enwa, bobl yn ei adolygu efo enwa ffug sy'n gwylltio fi. Na, ges i e-bost gen i ddynas yma, chwarae teg, yn canmol. I fod yn oros efo chdi, Siân, yn canmol chdi yn fwy na'r 3 arall o'na ni. Mae'n i reit upset. Ond mae'n beth i gael o. Beth sy'n eich gwylltio chi am adolygiadau? Ydych chi jyst yn edrych ar adolygiadau neis a dweud, cytuno, 100%, ia, gret. A wedyn pan ydych chi'n gweld rhai hefo DNF, ydych chi jyst yn dweud, wel, reit, oce, gyhoeddi ffatwa, fan nhw. Dyna peth sydd ddim gwylltio, achos mae rhaid i dderbyn y barn rhywun. Ond beth sy'n mynd ar y nerfa fi pan dwi'n gweld llyfrau plant neu llyfrau pobl ifanc yn cael ei adolygu gen oedolion. Jyst yn meddwl, dydyn nhw ddim i ni, dydyn ni ddim yn gymwys i wneud yr adolygiadau yna. A dwi'n jyst yn meddwl bod o'n arfer od ar y diawl i wneud o. A bobl yn rhoi gormod o spoilers mewn adolygiadau. Cytuno. Wel, ie. Ond ni'n eog iawn o hwnna ar podlediad yma. Oops. Ni'n gweud, newn ni ddim rhoi spoilers, a wedyn ni gael rhoi spoilers. Dar ôl ddim yn lladd hi. A wedyn fi'n credu erbyn, rhywun gwrando ar y podlediad i gyd, sy'n pwynt nhw'n darllen llyfr. O dear. A mi ydyn ni, dwi'n meddwl bod ni yn eitha anwyl ac yn eitha adeiladol yn bob llyfr. Does am un llyfr da ni wedi drafod hyd yma, lle da ni wedi bod yn feirniadol neu yn y gyddol. Di hynna'n wir? Cos ar y cyfan, da ni sôn am lyfrau da ni wedi mwynhau, dydan? Diolch fatha sa ni wedi cael llyfrau di gwthio na ni nacdi. Ond ydy o hefyd yn rhywbeth Cymreig. Rhywbeth lle da ni ddim eisiau pechu'n bobl. Ydy mae o. Byddwch yn on, come on Manon a Siân. Na, mae'n wir, dwi'n meddwl sy'n ni lot mwy tebygol o ddeud rhywbeth yn y gyddol, neu bod dwi ddim wedi mwynhau am lyfr Saesneg. A llyfr Cymraeg. Ond, fedra i ddim meddwl am unrhyw lyfr dwi wedi allan nad ydw i'n mwynhau rhywbeth am y llyfr yna. Ia, ond ti'n chwilio am rhywbeth i ddeud, rhywbeth neis. Pan ti'n deud, mae yna rhywbeth dwi'n licio amdano fo. Hynny yw, ti'n crafu. Mae'n wertho wedyn, ynddi? Dwi'n crafu. A hefyd, o ddim i fi, na di. Mae'n aml iawn, os dwi'n darllen rhywbeth, a dwi'n meddwl, dim really. Dwi'n meddwl, dim fi ydi... Nid o blesio rhywun arall, ti'n gwybod? Felly pwy ydw i ddeud? Peidiwch a darllen y llyfr yma, yn rybys. Na i fod yn hollol onest, o ti'n sôn tro dwytha, Dafydd, am ysbrydion Elwyn Edwards. Felly, geis i gopi wrth erchwyn y gwely fancw. Dwi'n meddwl na i orffan o, achos dwi'n cwmpo gysgu. Hawdd iawn pan dwi'n darllen o. Dwi'n dweud bod o'n ddiflas. Dwi just ddim di clicio i mi. Dwi just ddim y llyfr i mi. Ond dwi'n meddwl sa dad yn licio fo. Felly na roed o ddo fo. Ond be nes ti ddim mwynhau? Neu ti'n deud bod chdi bod o'n mynd i clicio fo chdi? Pam? Pan dwi'n mynd darllen llyfr yn gwely, dwi eisiau llyfr sy'n neud i fi mynd, dwi'n eisiau stopio darllen hwn, dwi'n gwynhau o. Trafod hwn, o'n i'n... Ond dim yn nofel, ella jyst bod fi licio nofela a straeon a ffuglen. Ond dwi'n licio ffeithiau fyd. Nath o jyst ddim... Dwi'n licio llyfr sy'n jyst yn cydio na fi, a diolch di cydio na fi. Ydy o oherwydd bod mae o'n mynd o'r naill stori i'r llall, a falle bod o'n mynd ychydig yn un donog mewn rhai llefydd? Bosib, dwi'n mynd darllen o fel, dwi'n di darllen o fel bod fi'n iddyrniadu fel, dwi just ddim di mynd mewn o fo. So rhywun arall i darllen o? Na, ond genna i ddiddordeb mawr mewn pethau fel psychics a mediums a y math yna beth, a dwi'n meddwl tybad ydy hi'n fwy o math i o beth. Mae'n swnio felly. Achos pan nes ti ddeud hynna, bod chdi efo wrth ddywelu, be nes i feddwl oedd, swn i ofn gormod. Allan o'r gwely, sy'n mae'n manis o'n hynno.
dwi'n ormod o synig felly dydw. Dyna beth o. Nes i mynd hynna. Tro yn y meddwl i, what? Excuse me? Ti jyst ddim yn goelio fan agwyd. Na, eich do. Dwi'n meddwl bod cynnwys y llyfr yn gwneud i chdi deimlo ysdi dwi'n mynd i orfod newid yn rhons. Mae'n ysbrydion yn... O, mae rai fi ddarllen o erbyn tro nesaf am, achos bron eisiau fod eich mi. Allai ddim deud na, allai ddim deud bod y cynnwys yn codi ofn yna chdi. Ond dwi'n eitha siŵr fyddi di'n licio fo fwy na fi. Ia, gad ni, oce. Os ni wedi ddarllen erbyn y podlediad nesaf yma, a dyn o'n i drafod fyna. Oce. Gwanas, be arall ti'n bod yn ddarllen ta? Oedd ni di sôn, o'n i hanner ffordd drwy'n Carys Eleri tro dwythad on, a dwi jyst eisiau deud bod i di neud fi grio. Dwi'n modd efo llyfrau sy'n neud fi grio. Mae yna olygfa pan mae hi a'i mam mynd i weld ei thad i. Mae thad i di marw a maen nhw'n adwedd drist, motoneuron. Mae hynna ddigon emosiynol. Ond, pan oedd hi'n canu 1000 harddach wyt a mae'r geiriau yn y llyfr, a wedyn ti jyst yn dychmygu hi'n canu 1000 harddach wyt i'w thad yn yr ar, o'n i jyst llanast. A peth nesa mae'n mham i'n do fewn, a mae'n olygfa wych lle mae'n sôn am ei nail varnish. O'n i'n sgrichia'n chwerthin. O'n i jyst yn pendilio o'r torri nghalon i'r chwerthin os o'n i jyst eisiau mynd i toilet. Briliant. Os da chi licio'r pendulum emosiynol, nes i wir fynhau. A dwi wedi darllen y llyfr oeddwn ni gyd wedi darllen. Ia, ddo'n i at hwnna yn munud. Oce. Dwi wedi, ers darganfod borrow box, dwi wedi bod yn bita e-lyfr, hynny yw, rhai sain. Pan dwi'n mynd ar ci am dro, dwi'n sticio pethau yn nglyst ac yn gwrando ar lyfr. Saesneg dwi wedi bod i Dyma. Ac ar hyn o bryd, dwi'n darllen ar The Lamplighters gan Emma Stonex, sydd wedi seilio ar stori go iawn am 3 boi mewn goleudy yn diflannu yn y 70au. Dych chi'n cofio'r hanes? Yn yr Alban, ffordd na? Na, lawr Cernyw ffordd na, dwi'n meddwl. Wel, mae'r awduras yma wedi creu stori am y peth. Mae'n cydio. Mae'r atmosferic a ti jyst yn... Dwi jyst dros hanner ffordd a dwi'n edrych ymlaen at gael gwared yn chi i fi gael mynd nôl at ti. Oce. Nawn ni jyst neud yr bit diwedd wan os wyt ti O'n i'n mynd i ddweud, na ni, nos dawch. Nos dawch. Mae o'n grefftus... Sorry. Dyna pan ti'n dy pyjamas yn barod. Ha. Ia. Ond be, ydy wedi i seilio ar stori go iawn? Yndi. O gen ti'r goleudy yma, sydd fel, ti'n hynna sydd ar beil o gerig. Ia. A dos am tir i ti fynd am dro, mae'n just yn dŵr ar y creigiau a dyna fo. A maen nhw gyd yna am 8 wythnos ar y tro. A pan oedd y cwch yna rhywbryd i ddod â rwy'n i gymryd lle un o'r lleill, do na neb yna. Oedd y drws di cloi o'r tu mewn, oedd y bwrdd di osod ar gyfer 2 o'r 3, a dim sôn am neb. Very good. Felly, mae di sgwennu nofel o safbwynt y merched oedd adra y gwragedd a'r dynion eu hunan. A mae o'n... Mae hwnna'n codi mwy o arswyd anna chdi na llyfr ysbrydion a Wyn Edwards. Yndi. Difyr. Oce. Good. Norddi? Norddi di cael mis gwael o ran darllen. Da chi'n cael weithiau? Slumps a felly mae lot o amser darllen di mynd ar bethau sy'n heb i cyhoeddi nofel dwi isio helpu rhywun cael ei barod i'r wasg, beirniadu pethau Gwyl Crime Cymru, lle lot o hynna. A dwi'n cael yn hyn allan o'r slump full speed yn darllen llyfr gyn Jacqueline Wilson nes i brynu'r wires a mi geithio si fori me ti begyn wedi orffan. Da, pa un? Illustrated Mum. Gret, yndi.
Diwn ni'n meddwl. Fi di honna. Chdi di honna, ia. O, na. Na. Edrych ar ei hola nhw chydig bach gwell gobeithio. Dwtch bach. Ia. A dwi dal ar ganol, dwi'n cofio, dwi wedi sôn am Our House is on Fire. Greta Thunberg a'i Wow, theulu. chi'n gwybod hwnna? Tywyn dyna. Tywyn yw na. Rwy'n yn ei wheelies o dy flaen di to. Tywyn by night. Exciting, di? Sori, o ti'n deud, Siân? Ie, sori, mi oedden ni'n gwrando na chdi. Tydwan. Dwi'n cofio, sôn i di ddechrau fo, a di sôn tro dweitha, Our House is on Fire. Greta Thunberg a gweddill ei theulu. Na ddo. Na, ddo. dwi'n meddwl. O, da, mae'n neis. Mae o... Mae'r syniad i chdi o'i theulu hi a sut nath i gyrraedd i fod y pwy ydi hi rwsut. Ac eisio am hanner pris, da ni'n cael enw i siopa llyfrau, dyna'n yn browsers oherwydd bod na falwan ydi bita tamad o'r clawr. Mae'n dweud half price silly slug damage yna fo. O, haid i brynu fo. Gwych. Yes. Ond mae hynna'n dod â ni at yr llyfr da ni wedi bod yn drafod ac yn ei ddarllen yn ystod y mis diwetha, sef Y Gwynt Braf Gyn Gwyn Parry. Gwasg ar y gwalch. Pwy sy'n mynd i ddechrau? Wel, na i ddechrau, cos haid i gyfadda bod fi ddim di orffan, ond di hynny ddim bai ar y llyfr, jyst fi'n hwyr yn dechrau di hynny. Reit, ac Aled, ti'n di ddarllen o gwbl? Na, ti'n gwybod be, nes i edrych ar copi ar-lein, oedd ddim copi ar gael o lle ni mynd i archebu, a wedyn, nes i just ddim dod rownd i archebu copi. Dwi yn ymddihiro i'n holl rondawyr am diffyg proffesiynoldeb y panel. Panel? Aled a fi wedi cael panad dwi'n gorffennwch i'r tamad yma. Da ni'n trio bod yn proffesiynol a beth sy'n digwydd. Manon, nes di fwynhau o? Oce, reit. Dwi'n teimlo efo... Na. Dwi'n gwybod os da chi'r un fath o fi fel yma. A mae'r wneud y podlediad yma wedi wneud i fi sylweddoli hyn lot mwy nag o'n i o blaen. Efo pethau celfyddydol, maen nhw'n gorau bod yna ar yr amser iawn. Dwi'n gorau... Mae yna rai llyfrau dwi eisiau darllen ar adegau penodol. Ydych chi'n cael beth yna? Ie. A dwi'n meddwl bod hwn jyst i taro fi ar yr adag anghywir. Nes i fwynhau y ddeialog yn enwedig. O'n i'n teimlo bod y ddeialog yn naturiol iawn ac o'n i'n teimlo bod fi'n clywed y lleisiau go iawn, ond dwi yn rhyfedd achos bod Siân a Aled wedi gorffen i ddarllen. O'n i jyst yn teimlo, dwi wedi darllen y llyfr, ond dwi'n yn teimlo bod fi wedi rhoi chwarae teg iddo fo, achos dim dyna oedd y vibe yn fy mhen. Mae hwnna'n swnio'n hippie. Ond, da chi'n bod beth dwi'n feddwl? Da chi'n cael y beth yna o fod... Mae'n rhan fath efo rhyw CD, fatha weithio neu rand ar CD a dwi'n gwybod bod hwn yn dda, ond dwi'n methu cael fewn iddo fo, achos dio ddim yr amser iawn yn y mywyd i'r peth yma. A dwi'n yn gwybod os na amser y blwyddyn, neu amser y cyfnod yma yn y mywyd neu bedio, dwi'n yn siŵr. Mae rai fi gyfadda, swn i'n cytuno 100% efo chdi, dwi'n yn gwybod falla, mae hwnna'n codi cwestiwn ei hangach ynglyn â tywod wedi yr holl fusnes Covid, cyfnod clo, a'r hyn sy'n digwydd yn y newyddion hyd y byd ar un y bryd. Yda ni... Beth yna fod ddistaw? Fatha Sunset Boulevard yn toen. Dwi'n gwybod bod ni'n recordio colli plot. Ti'n mynd i'n mynd i'n Excuse me, boy racist. Ond mae o'n codi cwestiwn ynglyn â yn yr oes sydd ohoni, yda ni, neu oes na fwy o angen deunydd sydd falle yn ysgafnach, neu sydd yn codi calon, yn hytrach na rhywbeth. Mae rai i ddweud, nath o gymryd spel fawr i fi ddod i mewn i'r llyfr yma. O'n i yn teimlo bod fi yn
syffaglu hefo y dan cychwynnol. Ond rhyw 1/2 drwyddo fo, o'n i'n derbyn. Ond so ni wedi licio ond bach mwy o amrywiaeth yn y deunydd. Mae rai fi ddweud, heb rhaid y spoilers, gan bod chi ddim wedi darllen o, Aled a Siân. Mae'r diwedd, mae rai fi ddweud, dwi'n meddwl bod y diwedd yn emosiynol, yn gryf. Ond dwi'n meddwl nath o gymryd lot iddo fo gynesu. Ond fel ti'n dweud, dwi'n meddwl bod o'n bwynt digon teg ynglyn â falle yn yr oeth sydd ohoni bod ni angen rhywbeth falle sydd yn tynnu ni allan o rhyw fath o deimlad o fod yn ddigalon. Be oedd Aled yn dweud gyna am bod o di gallu darllen tu ôl i'r awyr pan oedd o ar wyliau efo'r amser yna i roed. O'n i'n teimlo bod y llyfr yna fel yma dipyn bach. Ni'n meddwl, taswn ni ar yngwyliau a mewn lleoliad tawel heddychlon, dwi'n meddwl sy'n ni wedi cael fewn iddo fo fwy. Ond dwi jyst yn meddwl oedd bob mae amserlen gwaith fi wedi bod yn rhy chaotic. Dwi jyst di methu eistedd lawr am ddiwrnod cyfa darllen o beth. Dwi'n meddwl allai bod hynna'n rhan ohono fo fyd. Dwi'n gweld hynna achos dwi wedi darllen o, a dwi wedi orffen o, a dwi wedi eitha mwynhau. Ond mae hi'n gyfrol, achos dim yn nofel, mae'n fatha, o'n nhw'n disgrifio fatha dilyniant o straeon atgofus rhannol hynna'n gofiannol am y boi yma a'i fam. A mae'n ara, mae'n dawel, a mae'n gynnil, ond mae'n hiwmor bach, cos oedd y fam yn mynd ar yn blincyn yr rhi am hir. So ddim mor... O'n i'n licio, o'n i'n hoff o'n i, ti'n gweld? Wel, mi ddoes i licio. Ond am bod hi'n cwyno gymaint, ar y gael. Mae beth sy'n ei dynnu ta mam fel e. Ond wedyn oedd hi'n real yn hynna fyd, doedd, achos cymeriad cry, de, Ie. A dyna'r pwynt am y ddeialog, o'n i'n gallu clywed nhw'n siarad, oedd o'n teimlo'n real iawn i fi. A hefyd, os ti'n mynd i sgwennu hynna'n gofiant, wel, ma'n bach, dyna'r ffordd i wneud o. Yn gwirionedd, de. Di wneud o ar y ffurf yna yn hytrach na fe fi gefais fy ngeni yn 1983. Mae o di bod yn mynd i Dublin Writers Workshop rhywbeth chdi, ti'n gallu deud bod o di bod yn farddoni. Felly o'n i'n meddwl fysa Siân yn licio hon. Dwi'n meddwl wrach na, dwi ta chwarter ffordd trwfedd. Dwi jyst yn gobeithio, dwi'n mwynhau nhw'n unigol, ond peidiwch a deitha fi, dwi'n gobeithio bod yna rhyw stori fawr, ti'n meddwl, ddim yn aneridiol fawr, ond y stori ar draws yr holl beth hefyd. Ie. A dwi'n meddwl falle na dyna be oedd yr hyn o'n i falle yn syffaglu rhywfaint efo fo, oedd bod o i gyd i weld ar yr un pes, neu bod o i gyd yr un patrwm drwyddo fo. Dyna ddim amrywiaeth. Di hynna'n? Ond i mi, dyna sydd oedd eu bywyd nhw. Mae'n cyfleu fel na oedd pethau. Ac yna rhywbeth o reit hypnotic amdano fo. Ond yn ddiddorol, o ti licio'r diwedd, tra ges i chydig bach o lon bol yn diwedd, cos o'n i wedi meddwl bod o'n mynd chydig bach o sentimental at y diwedd. Ond dyna fy natur i di hwnna. Dim yn coelio am ysbrydion, a ddim yn licio sentiment. Ond dwi'n licio sgwennu diwedd glew sentimental. Mae o'n... Ond ydy... Hyd a lle ti wedi cyrraedd, Siân? A pa di dweud i daleg gynta? Na, ti a chwarter mae o'n dechrau cael amheuon dirfawr ynglyn â, dwi'n cofio hynny'r cariad sydd ar ôl y werddon. Mae'n cael un arall. Yndi, O'n i'n cymryd, cos dwi'n gwybod bod o briod. Ie. Di honna yn para'n hir, bydd y chweini. Na. Ti sôn am y stori fawr. Dos a ddim stori fawr yna. Mae stori fawr iddo fo, ond i ni fel darllenwyr nag oes, achos sori stwn y sbeilar, ond mae'r diwedd yn... Be di inevitable yn Gymraeg? Anorfod. Thank you. Yn anorfod. Dim cwyt sy'n peth chwaith na chdi. Ti'n gwybod lle mae'n mynd?
Reit. A mae'n mynd â ni ar y daith. Ond dyna ges dwi'n i ryw- licio amdano fo ydi bod na Ie. ddim fatha ceir mawr swnllyd fatha sy'n anhywyn. Dim fatha rhyw... Fel oeddech chdi'n deud, mae jyst rhythm y peth yn nes i ffeindio hwnna yn beth reit gysurlon a soothing. Ond o gynnau Ie. fwy o gydymdeimlad efo hi nag hefo fo. Ond o'n i'n meddwl bod o reit gwynfanllyd ar adegau. Da chi'n deud bod hi yn un oedd yn cwyno. Ond o'n i'n teimlo weithiau bod o, a falle na, oherwydd bod na bod yr un math o dir yn cael ei drafod. Falle o'n i jyst yn teimlo weithiau bod angen rhaid yn bach o sgwd iddo fo a dweud, sut wan? Lle bod ti'n iawn. Ond mi ddoes i licio hi'n ofnadwy. Ie, ti'n O, gwybod? oedd hi'n ges. Cymeriad. Oedd, ti'n gwybod? Gynnau lot mwy o gydymdeimlad efo hi. Meddyliwch da, ynde, bod o di sgwennu hyn ar hynna'n gofiant yn y ffurf yma. A da ni'n siarad am ei fam o lan ac yn dweud, o, da si licio hi oedd i'r el cymer. Dod o di gallu roed hynna i ni. Person go iawn, mae di roed hi i'r darllenwyr fel yma. Mae hwnna'n nipyn o gamp, dydi. A, o'n i licio'r lluniau. Achos arlunydd ydi o de. Ac o'n i wrth y modd efo'r darluniau. A dyna be o'n i ddim yn licio am ein Carys Eleri. Do'n am lluniau. Ti'n mynd i cael hynna'n gofiant heb lyniau. O'n i eisiau gweld mor i beics. Ta waith. Oedd y darn lle oedd hi a'i chwaer ar y beic, o'n i yn meddwl bod y stwff yna yn clecian dweud. Oedd o'n dda iawn iawn. Oedd, mae'n rhaid i ddweud. Siân, falle gyd i ryw hanner maddeiant am beidio cwblhau y gwynt braf. Mae'n bris am hyn, dwi'n gwybod. Rai ddeud, rai lais, so mae'n bris am hyn. Na, achos ti wedi bod yn brysur yn cyfweld John Roberts. Chwarae teg i ti. Beth sy'n gorau deud lot, digwydd. Be, ti'n awgrymu bod am di cael geg am 3 chwarter awr? Alli ti'n deud hynna, Sian? A mae'n iolchgar. Gofyn i'r credir am gyfweliad, a wedyn... John Roberts yn ymddeheiro i chi. Gada ni di ffeindio rhywun sy'n fel yn chi? Do. Wow. Be, ti'n mynd galw Geraint Jones? O, na, dwi'n mwyn gwybod beth ti'n alw Geraint Jones. Nes ti mwynhau'r cyfweliad? O, mae'n amlwg na, ond diolch mot. Ti'n di gwrando arno fan hynny? Do, tad, nes i wrando arno fo. Bore yma fel mae'n digwydd bod. Lle o'n i'n meddwl bod o'n ddifyr iawn. Mi oedd i sgwrs ddifyr iawn. Mae o'n wych, os gael dweud. Yndi, mae o. Mi oedd hwnna yn sgwrs. Dwi yn gweld ar y diwedd lle oedd o'n cadarnhau bod o'n nod. Oedden ni gyd yn gwybod hynna pryd bynnag. Ond o'n i'n meddwl bod y sgwrs mor ddadlennol a mor onest ynglyn â ffordd oedd o'n sgwennu, falle. O'n i'n ffeindio fo'n ddifyr iawn. Oedd o'n ymwybodol iawn o sut oedd o'n gwneud pethau doedd i gwir. A pam. A dwi dal i fel amdano fo mewn car y sgwrsio fo'i gymeriadau. Nes i waddo i Nant Gwrthyn pan dwi'n gwneud cwrs bob blwyddyn efo dysgwyr arbennig o dda. Cos oedd ni gyd i darllen Gabriela. A nath o ddeud lot o'r stwff yma ac oedd yn gwnepa ni gyd. Oedd yn geina ni ar lawr yn y car. Be o'n Gabriela go iawn? Wow! Oedd o'n atgoffa fi o... Be ti'n gael? Be di enw rwy'n sy'n arwain cerddorfa? Arweinydd. Arweinydd? O! Sy'n ar... Reit. Ei bobl o methu gweld, o'n i'n arwain cerddorfa. Oedd o fel arweinydd neu bypedwr a ni oedd i degana fo, oedd o'n un o'r sgyrsia awdur mwyaf diddorol dwi wedi bod yn nhw rioed efo John Roberts. Ac oedd y sgwrs yna yn un o'r gyrraeon Sian. Oedd, oedd o'n gyfweliad da iawn hwnna. Dim clod, ysdi, mae o'n gwybod beth i cyfweliad Dafydd ydy. Ysdi, fo yn hario fi ydy. Mae o'n proffesiynol. Yndi, oedden ni'n gwybod hynna, dda. Ond mae fel ti'n dweud bod gynno fo ffasiwn grap ar
y ffordd mae o'n gwneud pethau, bod o mor ymwybodol o be mae'n neud. A dwi'n gosh, dwi'n gwneud syniad be dwi'n neud. Ond mae'n ddiddorol gweld y gwahanol fatha o sgwennu creadigol sydd mae pobl yn mynd ati, dydy. Ac efo fo, ni'n teimlo fatha bod o'n gydbwysedd mor lyflu rhwng creu rhywbeth mewn ffordd eitha gofalus ac ymwybodol, ond hefyd bod o'n coelio'n llwyr yn be mae'n neud o'r cymeriadau. Oedd o'n ofnadwy o ddiddorol. Mae un o ferched John Roberts yn mae'n sgwennu deledu a mae hi'n wych iawn, felly lla bod y jeans. Lleicu. Lleicu, ia. Ond mae ei chwaer i hefyd, mae hi'n sgwennu hefyd, dydi? Ynddi, Mari, ia. Ie. O'n i'n gwybod hyn. Wel, Mari sy'n neud podlediad y cyngor llyfrau, ynddo? Podlediad y cyngor llyfrau? Ie, Ie. ynddi. Cari Darllen. Mae'n ferch i John, o'n i'n gwybod hynny. Teulu Ond mae'n talentog. debyg na nhw sydd wedi dysgu fo sydd wedi sgwennu. Fydd lleicu wrth i bod. Fla bo chdi dim di gyfaldod la, Dafydd. Ond o'n i'n licio'r ffordd oedd o'n cyfadda bod o ddim yn gwybod, bod o'n plotio o gwbl. Bod o ddim yn gwybod. A mae hwnna, dwi'n meddwl bod hwnna rhywbeth mor iach. A dwi'n meddwl hefyd be oedd o'n dweud oedd lle fysa'r mwynhad. Tasa fo wedi plotio bob dim allan a tasa fo'n gwybod beth yw'r cynllun. Yna fysa fo ddim yn mwynhau y broses y sgwennu. A mwynhau y broses y sgwennu oedd y bwysig iddo fo, de. Bron iawn o'ch ti'n teimlo bod ni'n lwcus iawn bod y llyfrau yma di mynd i wasg a cael ei cyhoeddi. Ysdi, bod o'n safon hapus ar ôl sgwennu nhw. Ond hefyd bod o'n deud, bod o pan ysdi ofyn iddo fo, os o gynno fo nofela eraill yn y dro neu a wedyn bod o'n dweud o'na, dwi wedi dechrau ambell un, maen nhw jyst wedi mynd. A bod o'n jyst i bwysau dileu, a wedyn bod o'n dweud, na ni, mae wedi mynd. Rhywun, be oedd yn ddifyr i fi, oedd ti'n cael yr argraff yn fan yna, na bod o'n awdur sydd yn mwynhau sgwennu. A dyna be ydy'r peth pwysicau iddo fo. Ydy y mwynhad. Mwynhad ar y pryd. Ie. Ond na, nes i'n synnu, Siân, bod chi wedi gwneud y cyfweliad na mor dda. Ges di gyngor, neu ges di arweiniad neu rhywbeth? Oedd o'n dda iawn chwarae teg. Dafydd, ti jyst yn ti osgoi follow that. Chdi di'r unig un sy'n ar ôl. Ie, o Pwy ti'n di gyfweld, Dafydd? Ie, o reit, oce, pwy ydych chi eisiau fi gyfweld? Reit. Rwy'n lici di. Ie, rwy'n lici di, dwi'n mynd Ti'n cael dewis oedd a pawb arall. Reit, oce. Gadwch o hefo fi, neu falla all yr gwrandawyr gynnig unrhyw un sy'n nhw'n licio fi gyfweld. Dyma syniad. Waw. Dwi'n Dwi'n fawr setio fyny llwyth o Twitter accounts ffug. Dwi'n paid i dwi'n bod lot o bobl yn traws. Ia, gadwch i ni wybod pwy sy'ch chi'n licio fi gyfweld, a fe nawn ni weld be allan ni'n neud. Mae hynna'n eitha teg, dydi? Teg iawn. Yndi, reit. Mae'n 1.5 munud. Da ni wedi gwneud yn wach. Dwi'n meddwl, gwn ni just deud, ynda, just i fod yn llyfr ti, ynda, bo fi wedi wir mwynhau lansiad prawf mot. No. Nes i fod iawn ma. Oedd o'n gret, oedd o wir yn dda iawn. Pa bryd oedd hyn? Ar Sianel am Cymru, gwefan am Cymru. Ie, fan'na nes i ffeindio, cos dwi wedi gadael cyfryngau cymdeithasol dros y grawys gyda llaw. Pam bod chi wedi gweld yng ngholli fi. Dyna lle ti wedi bod. Mae'n ei lles mi. Ie, Dafydd, o'na neb cael gwahoddiad un o'r pethau ar-lein ma oedd o. Lle ni'n mynd disgwyl lot, achos mae pawb wedi collo'n bol o bethau ar-lein wan dyn. Ond, nes i fwynhau ddyd. Nath o neud fi feddwl, ti'n be, mae yna wbath braf iawn am wneud rhai pethau dros Zoom, bod o yna, oedd o'n teimlo mor naturiol, a oedd Gai yn holi
mor dda. Oedd o dda, doedd. O, a'i gan o. Oedd, o'n gret. Mae gan o neis, dydi. Di. Be o'n i isio oedd, dwi licio'r busnes gwahanol fatha o gelfyddyda yn helpu gilydd ydyn ni. Ac o'n i yn jealous ofnadwy o yr odds a Llwyd Owen yn neud y busnes nofel ac album na. Gwni meddwl, wel, dos o neb ar wahân i hen siep a daigi bach wedi sgwennu llyfr, can am gŵn yn Gymraeg. Lle ni'n meddwl gai, a dwi'n egluro yn y peth achos mae o newydd golli cyd-efod a mae wedi cael ei newydd sy'n cnoi bob dim. A wedyn o'n i'n meddwl comisiynu fo i sgwennu can. A Oedd o'n lyflu, oedd o'n hyfryd o gan. dydy. Nid i ar ôl i eglurhad o efo'r busnes colli swn hwyr yna. Felly. Oes modd edrych neu ailwylio y lansio yma? Aled? Oes, cos nes i wneud pnawn ma. O, reit. Ie, mi dal yr am. Am, Am.Cymru. Am faint maen nhw'na? O, hydoedd yndi? Ie. Dwi'n meddwl tan bod nhw'n dewis tyn nhw i lawr, dwi'n meddwl. So, mot ar am. Reit. Oce, ymddeheiriadau fwy wedi weld o. Gwanas, ond o'n i'n mynd yn wyfodol na edrych arno fo. A na i roed nodiadau i chdi sydd wedi wella fo ar gyfer y nofel nesaf. Mae gen i fodryb wedi deithau'n barod bod yna ormod o faw ci yn y nofel. Wel, beth am yr ochr rywiol iddo fo? Oedd y fodryb di'n cwyno am hynny? O na, mam sydd wedi cwyno am hynny. ti yn gwybod mae nhw i dwy fo'i gilydd oedd y darllenydd cudd, dwyt? Ie, mae'n siŵr. Doedd y fam i'm yn hapus efo. Be oedd O hi'n na. deimlo? Oedd i licio'r diwedd, ond o rhaid ti roed y stwff na'n canol. Mae'n gwylydd. Felly. Wel, mae dy fam yn ddynas gall iawn, os gael dweud. God, oce, o mi ai edrych ar hwnna. Felly, mis nesaf, be da ni i fod i ddarllen? Sgynna ni syniadau? Dim bod Aled a Siân yn mynd i gymryd owns o sylw o'r hyn da ni yn i fod i wneud, ond dim ots. Fi jyst edrych ar y pentwr o lyfrau sydd gyda fi'n barod i ddarllen. Ie, ni gadewis wbeth da ni di ddarllen y barod, Elin. Aled, beth gen ti'n y pentwr? Ti eisiau enwi rhywbeth? Awn ni am lyfr Saesneg. Yr un nesaf fi'n mynd i darllen yw Eat, Sleep, Rage, Repeat gan Rebecca Roberts. Dwi wedi darllen hwnna. Ie, fi'n gwybod. Byddwch chi wedi darllen, fi'n credu, y stwff dim Ddim yn darllen nesaf. anarheidiol. Ie. A hefyd fi wedi prynu Welsh Plural Essays on the Future of Wales. Hwna allan. So mae e. So, o'n i'n meddwl, mae hwnna'n swnio'n rili diddorol. Ond dwi yn agored iawn am lyfr Cymraeg o'ch dewis chi. Wel, ydyn ni'n mynd i fod yn controversial. Ydyn ni'n mynd am lyfr Cymraeg neu ydyn ni'n mynd am lyfr Saesneg? Cymreig. Neu Cymreig, hyd yn oed? Ti'n mynd rhy bell o'n, Dafydd? Reit, oce, sori. Rhy bell. Cymraeg. Cyngor llyfrau. Nes i feddwl am hyn gyda, ac o'n i'n meddwl, mae llyfr ei blant newydd yn dod allan gen Carys Eleri, am llyfr Saesneg dyna. Ond mae hwnna ar y restr o bethau ddarllen ni. Be di allan barod? Dwi'n meddwl bod darllen ys chydig ddyddiau. Ond Ond dwi'n newydd ddeud bod oedolion ddim i fod i adolygu llyfrau plant, felly Do. byddwch fi. Wel, beth am dorri rheola? Si eisiau ni drafod llyfrau plant, so nesa? Ia, beth sy'n ni'n neud hwnna'n thema? Sy'n ni'n darllen llyfr Ar Carol. gosod llyfr, ie. Ie, bydd hwnna'n gret achos fi yn trial dewis llyfrau addas i fy mab i ar hyn o bryd ac yn darllen lot o lyfrau plant a mae hwnna yn un dwi newydd prynu Bethan a mynd i darllen dros y mis nesaf. Mae Bethan yn darllen Cadi Goch ar Ysgol Swynion gan Simon Rodwy. A fi wedi clywed ti'n sôn am hwnna blaen a gweud pa mor wych yw e, so dwi'n edrych mlaen at ddarllen hwnna gyda fe. Di hwnna newydd gael ei gyhoeddi? Llynydd o ddweud o?
Ond diolch wedi cael lot o sylw, achos mae'n anodd cael sylw i lyfrau plant. O, llynedd, ie. Hoffwn ddiolch i Eirig Salisbury a Carys Lewis am ei beirniadaeth a'i cyngor. Dwi'n meddwl sa hwn yn ddiddorol, os ym rhaid ni... Ond iawn yn ni sôn amdano fo, ynddi, achos da chi'n gwybod bod fi licio fo. Ie, oce. Pamlaen? Ie, a we. Nawn ni wneud hynny ta. Gret. A mae'n fyrrach na rhai oedolion i chi sydd ddim yn cael amser. Heb enwi neb. Siân a Galed. Ie. Gret. Oce, o dyna be nawn ni ar gyfer y podlediad nesaf. Cadi goch. Gret. Yr Harry Potter Cymraeg mae rhaid ddeud, ond, chmo, fantasy di, oce? Brill. Gret. Reit. Wel, diolch yn fawr iawn chi. Braf eich gweld chi. Wel, yn eich chi tro nesaf. Good Dwi'n night. eisiau mynd. Gan i Goodbye. hanner awr arall. Good night, David. Goodbye. Dwi'n licio wneud hyn. O. Oce. Hwyl chi Fernald. Ta-ra. Cyn i bawb mynd, O, Ie. reit. fi jyst eisiau gweud, ni wedi bod yn mynd am flwyddyn. Na. Trio meddwl sydd wedi anghofio phenblwydd Ie, rhywun. nes i cael panic mawr o'na. Oh my god. Blwyddyn. Blwyddyn o colli'r blot, ie. O, dwi'n joio chi. Dwi yn mwynhau. Swn i'n licio Pawb dweud yr un arall yn peth. Mae wedi bod yn dipyn o straen, dyri. Dwi'n meddwl bod yn bwysig trio ddysgu chi. A trio dylanwadu yna chi i fod ychydig yn fwy eangrydig. A darllen yn Saesneg yn y bythynod yn Gymraeg. A tro nesaf, gyd i ddanos i ni sut i gyfweld pobl. Na ni, gret. On that note, goodbye. Cheerio. Sorry, dwi eisiau pipi. O, rhaid. Wel, dyna ni. Diolch i chi am wrando ar Colli'r Plot. Da ni'n gobeithio eich bod chi wedi mwynhau gymaint â ni. Os oes gennych chi gwestiynau, mae croeso i chi gofyn nhw dros Twitter, Facebook neu Instagram. Diolch yn fawr i'r Cyngor Llyfrau am wneud y podcast yma'n bosib a'n helpu ni i golli'r plot. Allwch chi dan ysgrifio i glywed mwy o benodau lle bynnag da chi'n gwrando ar bodlediadau. Chwiliwch am Colli'r Plot. Yna groeso i chi adolygiad i'n helpu ni. 5 seren, please. Cofiwch rannu'n podlediad bach ni hefo'ch ffrindiau a'ch teulu. Mae'r gerddoriaeth ar gyfer y podlediad gan band o'r enw Bandicoot a'r trac ydi o newydd. Ac os da chi eisiau darganfod mwy o bodlediadau Cymraeg, ewch i ypod.cymru.